faltan. ¿Dónde están? ¿A dónde están? Sombra. No.
Y no se la roban, ¿eh? Y creo que tiene hasta los calzones. ¿Qué trabajo usted que lleva trabajo la gente allá? Porque mojada pesa más. Y este hombre no viene por ahí. Sin trabajo. ¿Eh? ¿Con qué jabón? El que está para los trastes, el Roma. ¿El Roma o el otro? El Roma. Le mandé una foto de la heredera. Era 942. Semana y media, porque ya se interpretó que era de marzo a miércoles, ya hoy es viernes. Ya nada más puso ok, no me dijo sí o no. Pues no, no hubiera dejado explotar ahí, ¿sí? A chingarlo. Voy a ver si mi semanita lo saco al fin. Es sincero. Si me quieren pagar, ¿no? El número. Me da protección. Ya le mandé. Ah, pero sí, me tardamos. Termina esta semana y la siguiente ya estamos otra vez. Ay, está corregido un poco. Ramiro, ¿vas a comer? A ver si o ver no. Ya se me fue el ¿Lleva la balanza afuera? Y el perro.